pamene tikupatsani programu yapadera ya tidziwe za chaka cha Jubilee. Tabwera nawo ansembe atatu mu mpingo wa Katolika omwe akugwira ntchito zawo konkuno ku Archdiocese ya Lilongwe. Ine ndi Sam K. natero kuti khali ndi Bambo Francis Damaseke, iwowa ndi mkulu wa zofalitsa mawu kulikulu la mpingo wa Katolika kuno ku Malawi. Komanso tikhale ndi Bambo Stephen Likucha, iwowa ndi bambo mfumu ku parish ya St. Ignatius Parish, amagwiranso ntchito zina komweko ku area 30 kumeneko. Tili ndi Bambo Louis Chikanya amene ndi bambo mfumu pa Maula Cathedral, mkulu wa zofalitsa mawu mu Archdiocese ya Lilongwe. Tipereke moni Bambo Stephen Likucha, muli bwanji? Ine ndili bwino. Kaya Sam? Ayi ndili bwino. Takulandirani. Tathokoza labasi. Zikomo. Bambo Francis Damaseke, muli bwanji? Ineso ndili bwino Sam. Kaiwe? Ayi ndili bwino. Zikomo kwambiri. Bambo Louis, mwaswera bwanji? ndaswera bwanji Sam. Taswera bwino. Zikomo kwambiri. Takhala tikuwauza kuti mukhale mukutitambasulira nkhani yokhudzana ndi Jubilee. Chichewa chake mwina mutiuzenso ndinu nomwe kuti tiziti chiyani, koma poyamba mwina nkufuna kudziwa kuti Jubilee ndi chani mu mpingo wathu. Sono sindikudziwa order mmene inuyo mwabwerera nonse kuti kodi ziyambira ndani. Sam. Inuyo mzingotchula amene mfuna. Dosi panopa ali competent kufusulira onse. Ndiwoze kankhale ndikuona kuti wewe sothawa za uzimu izi. Tiyambe ndi pemphero. Kusekera so ndijaniso pemphero. Ndipo kumutikumbutsa chifukwa timakonda ngobulika osabe. Abambo Stephen Likucha, titsogoleni ndi pemphero. Tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, tikukuthokozani chifukwa cha chifundo chanu chopanda malire. Pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku mumatichitira zabwino zosiyanasiyana zimene ife ana anu timakhala tikuyamika koposa. Ndipo apa mwatipangiranso chinthu china chopambana kwambiri chotithandiza kuti tizamise moyo wathu wauzimu kuzera mu chaka cha 2025 pamene tikupanga chikondwerero chapadera chimene mpingo unakhazikitsa, komanso zimene zimapezeka mu Baibulo zimene Ambuye Yesu anafuna kuti zizichitika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati Akhristu. Tikupemphani mukhale nafe programu iyi yapadera pamene tikufuna tikumbutsani komanso kudziwitsana zimene mtsogoleri wathu wa mpingo wa Chikatolika watipempha kuti chaka cha 2025 chikhale chaka cha Jubilee, ndipo kuti tonsefe timvetse bwinobwino ngati atumiki achiyembekezo, Akhristu achiyembekezo, anthu obweretsa chiyembekezo pakati pa anthu amene akuvutika ndi kuzunzika mu njira zosiyanasiyana pa ulendo wathu opita komanso obwerera kwa inu Mulungu. Amayi Maria, mukhale nafe mpulogalamu yathu iyi komanso pa ulendo onsewo chaka chimene cha Jubilee pamene tikuti tikoneni Maria wachole chodzaza mbuye ali nanu, ndinodala kupambana akazi onse ndipo ngodalanso mwana wa Yesu. Maria woyera mayi wa Mulungu, mutipempherere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takoze kwambiri pemphero limenelo atipempheretsa Bambo Stephen Likucha. Tiyambe ndi kudziwa kuti chagwetsa mtondo nchani kuti phwiri abwere msinjiro. Bambo Damaseke. Ndodabwa mmene yendera miyambi kuti miyambi ya Jubilee. Ngoyamba umvauro. Bebani. Ambiri solo za Jubilee amva kumene. Ya chatsitsadzaye kuti monga mukunenera kuti njovu ichole nyanga, nchonena kuti chaka chino makamaka chaka cha 2025 mu mpingo wathu wa Katolika ndi chaka cha Jubilee. Tizithandizirana kumvetsa kuti tikati Jubilee tutanthauza chani. Papa Francis monga ananenera Father Stephen Likucha, mtsogoleri wa mpingo pansi pano wa Katolika,
analamula kuti chaka cha 2025 chikhale chaka cha Jubilee mu mpingo wathu mu mpingo wa Katolika. Nde nkhani imene tabwera nayo madzulo ano tufuna tizukute mwina mwachidule tufuna tuone zinthu zitatu kuti tikati Jubilee ndi chani, nanga historical perspective kuti mbiri yake ndi yotani, nanga tanthauzo lake tsopano tikati tanthauzo ndekuti zonse zochitika zikhala zotani, tonamonso zimene amati symbolism, zinthu zimene zooneka ndi maso koma zikupereka tanthauzo. Mwina mkatikati mwati fotokozera sindikhulupira ndithu Father Louis afotokoza nkhani yotsegula chitseko kuti zikutanthauza chani, komanso tiona zochitika magulu osiyanasiyana kuchokera pa 24 December kukafika mpaka ndithu pa 14 December 2025 makhala magulu osiyanasiyana kuchita zinthu zosiyanasiyana. Zinthu zake ndi chani, nanga maepiskopi akulamulidwa kuti apange zotani, maparish mabambofumu akulamulidwa kuti apange zotani, koma choposaposa nanga tsopano ngati dziko la Malawi tikuyenera tipange zotani. Izetu ndi zimene tabwera kuti tikambirane mpulogalamu ino Sam. Chabwino bambo Francis Damaseke, mwaomba mkota samale ya zonse chifukwa mzokamba zanu mwachula tsiku lotsekulira mpaka lotsekera, mwakambapo ndithu amenepo, komabe tiziyenda ndithu ulendo pang'ono tidziwe kuti mubwereza tiupatsani mpato ameneyo kuti omveranso atsatire bwino lomwe. Tsono Jubilee ndi yachilendo imene ya 2025 mu mpingo wa Katolika ndiyo yamba bambo Stephen Likocha. Ayi, Jubilee imene siyo yamba mu mpingo wa Katolika. Kuyambira kale zimene zakhala zikuchitika, makamakaso tikaona malembo athu m'Bible, anthu ena ngati omadabwa kuti nthawi zina anthu amatha kunena kuti mpingo wa Katolika mangopanga zawokha. Ayi, this mpingo umene wa Katolika zinthu zake zimakhala zochokera mu Bible, ndipo zili ndi chiyambi kapena zili ndi maziko ake kuchokera mu Bible. Bambo Louis Chikanya ati pasa mavesi ake amene amapezeka from the Torah, makamaka buku la Levitico. Okay. Kuna kuti kodi zimene zizochokera patipati buku la Levitico. Komanso tikamawerenga chipangano chatsopano, Ambuye Yesu ananena kuti ndabwera kusa bweresa zinthu izi openya amene sakupenya apenye, amene sakuyenda yes. ndiponso kuzalengezesa chaka cha Jubilee akuzina zimene zizi ananena Ambuye Yesu. Luka 4 verse 19. Tsono Samu mukanga limukayikira bwanyo kuti ndipo iyo Ambuye Yesu ndabwera kuzalengeza chaka cha chikondwerero. Iyo Ambuye Yesu anabadwa chaka cha chikoti. Ndiye panapita zaka zingapo choncho tikunena kuti Ambuye Yesu mena kana zanga zimene ziyazo anazitenga kuchokera m'buku la Yesaya. Zimene Yesaya nthawi imene sankalengezesa kuti chila chaka chachaniso cha Jubilee. So tilongosola bwinobwino kuti mumvetse bwinobwino. Mwachidule mbuyomu Jubilee imachitika pakatha 1000 zaka 1000. Okay. Kena kano panapita nthawi yayitali imene that was chaka cha 13,000. Kuti mbuyo monsemo nali 1000 iliyonse. Okay. Ndeno mchaka cha 13,000 mpingo tsopano amene anali papa Damaseke, papa amene mumuziwa. Yes. Komanso Father Chikanya, papa amene mumuziwa. Papa Boniface. Amene anali Papa Boniface. Okay. So Boniface alipo 1 2 3 4. Okay. 5 kupita koko. So mukamachula Papa Boniface muzichula kuna kuti Papa Boniface wa number 8. Azizo una kuti ifense betu kunenazi zili well founded. Okay. Iye ndamana kuti tizipanga ni chakachi kulengeza. Tizipanga pazaka 100 zina zili zonse. Okay. Ndipo zimene zinamba kuchitika kuna kuti pakati zaka 100 after every century tizipanga celebrate Jubilee ya mumpingo. Ndipo zochitika zake mu Jubilee mene momo tapempha bambo Chikanya komanso bambo Damaseke alongosola zochitika zakeso. Kena wena za wana nthawi yona kuti tentibwerere zimene zimachitika
mbuyomo zimachitika chani pakatha zaka 50 anthu amapanga celebrate chaka cha jubilee ndiye zimene zinasamba uzichitika koma nukusogoloko zinazochitaona kuti iyayi chaka chimwamba kale za mapapa ndi amene adanena kuti tsono tiyamboyendera ya 50 anali Papa Clement wa number 6 mchaka cha 1342 uzilemba ndipo ndi 1300 yomwe ndi 1300 yomwe imeyo ndi 14th century so pa hani imene kuchitika apa tunenelera chaka cha jubilee kuchoka 1000 chinali pa 100 pano chili pa 50 ina chinali pa 50 pano pamene tukuyenda pano nakasiti kuyenda ndipo pano tafika pa 50 amene ali papa ndani Clement wa number 6 Papa Clement akuti koma 50 Boniface anali koma 100 chabwino pitirizani kena kano after some time tizipanga after divisible of 25 pakauti zaka 25 zikulowamo pamene bobo ife tizipanga chani chaka cha jubilee amene onda papa Paulo wachiwiri osati Yohane Paulo koma Papa Paulo achiwiri muchaka cha 1470 mapaulowa anafika paka na 6 mapaulowa anafika paka na 6 so tikamanira zoona kuti John Paul 1 John Paul 2 athera pamenepo eti koma Paulo anafika paka jana pajani pa 6 koma anali wa 2 uyo anali wa number 2 chabwino amana kuti soma talent zipangani divisible ina liyosa jani ya 25 ndipo zimene zakhazi kuchitika kuyambira pamenepo so tibwere ku lesson pop paka ujana bwera konkuno paka na ku Malawi 2000 apa pamene wawa atasegulira chaka cha jubilee cha millennium chimene chisegulira 1999 pa 24 December nikusegula ziseko za ku Vatican anachisekera pa 6 January time ina makondwerera chaka kuna kuti akondwerera chaka cha Epiphany time ina ankasekerachi that was 2001 chifukwa chakachi chinali cha 2000 koma anachisegulira 99 pa 24 December koma anachisekera pa 6 January 2001 analengezeseratu kuna kuti mu chaka cha 2025 jubilee yake izakaona kuti pakati apa anthu asikosekera kuna kuti akhristu akhale obweresa chiyembekezo komanso chilimbikiso kwa anthu osiyanasiyana amene akukumana ndi mavuto pano pa dziko lapansi so theme iyi tikuyipangayi ndi theme imene Papa Yohane Paulo wachiwiri woyera anaisiya mene ankalengezesa zokhuza ndi chaka chimene chikuchitika 2025 chabwino ine ndimene pamene amene mukutitsatira ndi ansembe atatu mpulogalamu yapadera iyi tidziwe za chaka cha jubilee Father Francis Damaseke, Father Stephen Likucha komanso Father Louis Chikanya amene angomalizawa ndi bambo Stephen Likucha kutipatsa tsinde kapena kuti gwelo la jubilee achokera m'baibulo atulukamo mpaka kubwera kwa mapapa kuzafika Papa John Paulo wachiwiri amene anapundako ku Malawi analengeza mu 2001 kunena kuti mu chaka cha 2025 kuzakhale chaka cha jubilee ndikuperekeratu thimu yake atiuza thimu akuti mnatichani bambo Steve thimu akhristu tonsefe ndife tonse amene timakhulupirira Mulungu tikhale obweresa chiyembekezo ndi chilimbikiso pakati pa anzathu amene akukumana ndi mavuto ndi masautso osiyanasiyana pilgrims of hope chabwino pachi Latin spes non confundit kutanthauza kwake nkona kuti chiyembekezo sichikhumudwisa mawu amene amachokera mu uthenga wabwino kusogoloko tipempha bambo Damaseke komanso Father Chikanya atilongosole kuti kodi mawu amenewa kwenikweni amachokera pati bambo Louis Chikanya kambiri mwatchulidwa kuti ino mukumbukira zimene akupemphani fotokozani ndimati kuchambirira mwina tisanapite kwambiri mnanenapo za tanthauzo la jubilee kuyambira kucha jubilee sichizingerezi kodi chimenechi chingerezi koma ndiye m'Bible tsopano olemba Bible ya chichewa kuchita translate ananena kuti chaka cha ufulu jubilee chaka cha ufulu ngoti chichewa nchuvutira pang'ono kuti chifukwa chilibe shortcut ngati mau mathau nena mawu angapo tanthauza chinthu chimodzi chaka cha jubilee mafuna titenge pa Leviticus 25 tiyambire ndime ya 8
matsetsereka mwina ndipempha patience waumvera athu kuti fa pamene pandiye pachimake penipeni pamene pakufumira zinthu zimene tikukambirana za chaka cha jubile cha ufulu Levitico 25 chaka cha ufulu mudziwerenga masabata asanu ndi awiri a zaka zisanu ndi ziwiri kuchulukitsa kasanu kawiri 50 icha amandi ni 49 plus 1 7 times 7 zaka zisanu ziwiri kuchulukitsa zisanu ziwiri ndio 7 times 7 plus 1 50th year. Polemba atusamu m'Baibulo mumakhala luso kuti uzipeza wekha tanthauzo chifukwa ngakhale Paulo amene mukumbukira adankwapulapo zikwapu 40 ndiye iye polemba amati adandikwapula 39 kuphatikizapo chimodzi. Ndiye akunena kuti tsono pa tsiku la 10 la mwezi wa chisanu ndi chiwiri mulize lipenga mokweza pamene pamachokera mawu a jubile tupenepa lipenga trumpet pachihebera ngoti yovel trumpet ndiye kuti mulize lipenga mokweza tsiku lochita mwambo wopepesa machimo ndilo tsiku limene mulize lipengalo mdziko lanu lonse mupatule chaka cha 50 ndipo mulengeze kuti pakhale ufulu mdziko lonselo kwa onse amene ali mmenemo uzitsatira bwino sama ndi zonse zijazidwa mmenepa jubile ili pamenepo mafuso kwa inu chaka chimenecho chidzakhale chokondwerera zaka 50 pamene aliyense adzayenera kubwerera pa mtunda wake ndipo aliyense mwa inu abwerere ku banja lake mabanja amene anatha abwerere kungoyambira pa 24 kupita khululukirani mabanja amene anatha mubwerera asakwirane kukhala kubwereza no harboring of grudges chifukwa chaka ichi chimabweresa chikondwerero ndipo chimabweresa reconciliation simungachite chikondwerero mtakwira amene analanda minda ya anzawo akabweze angomboleso akayamba fotokoza ndeti kaino asamu mulina nengongole yoti itera pampo awawa amene kukhululukirana awapa zimene zichitika apa ndeti abwezeretu pasana fike pa 24 titengerana ndekuti apapa timanena kuti mkatikati mutizoona tanthauzo muona kuti mavesi akuwerenga okhawa amba kale opereka tanthauzo la chaka cha jubili chifukwa zimabweresa ufulu mtendere eti zimabweresa ufulu mtima komanso mtendere chifukwa anthu ena samakhala pa mtendere eti ngati zina zonse zikuyenda bwino so chaka ichichi chimabweresa mtendere ndi ufulu mmoyo wa munthu ndipo mkatolika kapena mkristo amene sakhala pa ufulu chaka ichichi athinge pali vuto linake ufunika chaka chimenecho cha 50 chikhale chaka cha chikondwererodi pa chaka chimenechi musabzale kanthu kapena kukolola mphulumukwa njenjani ndekuti chimanga chija choti chikabereka chimakhala ndi magweru ndamati champhulumuka kapenanso kutola mphesa pa mitengo yosatenera chimenechi ndi chaka chokondwerera zaka 50 chikhale chaka chopatulika kwa inu ndipo mudye zamlikale kuti musachole mphesa pa mitengo yosatenera mitengo imene simunayipange bruni imabweretsa zipatso zowawasa zosaoneka bwino ndi kuti musachole pamene paja meaning mukachole yotenera faikupatsani best ndiye kuti muzidye zamlikale musadye zikamudye zamlikale anatero napoti zimene zili very mature chikhale chaka chopatulika kwa inu ndipo mudye zamlikale utanthauza kuti chaka chingasana kuti salime nchopumula ndiye zakudya zimene muzidya zakale ndetupitiriza chaka chimenechi chokondwerera zaka 50 aliyense abwerere pa mtunda wake kada kuthamangitsa ubwerere ukagulitsa mzako munda kapena ukagula munda kwa mzako pasakhale kuchenjeretsana ugule kwa mzako potsata chiwerengero cha zaka zimene zidapita kuyambira pa chikondwerero cha chaka cha 50 chapita ndipo mzakoyo akugulitse
potsata chiwerengero cha zaka zokolola zimene zatsala. Zaka zikachuluka uonjezere mtengo, zaka zikachepa uchepetse mtengo, poti akugulitsani potsata chiwerengero cha zaka zokolola. Musachenjeretsane koma muope Mulungu wanu. Ine ndine Chauta, Mulungu wanu. kulengeza kwa Jubilee. Ndepena awambo likuchanenapo za uthenga uchokera pa Luka. Tisanafike kutenga wa Lukako, chifukwa father mmene amawerenga mauwa ananena kuti mulize lipenga, ndipo anatsindika m'Chingerezi kuti trumpet. And trumpet iyo lipenga limenelo amati atenge mpondo maiziwa, ndiye kuti nkhosa ija imakhala ndi ngati nyanga, ndiye atenge nyanga ya nkhosa ija, that's the muchiheberi akuti yobel, munati yobel, ena amati bel, koma amati yobel. Pronunciation yoyenera in Hebrew yovel. Nde kuchokera kumawoti yovelko chifukwa chimene mukulengezacho yovel ndi kumene kuchokera mawu tsopano kuti Jubilee. Yovel Jubilee. Kuti chimene mukulengezacho chimene mufuna muchikondwerere. Ne amasaka vesi ababa tinene kuti ifeyo we don't use nyangayo yovel. Tinonguswa kusogolo kuna kuti pamene ababa zasegula ziseko za Jubilee, kapena episcopo zasegula ziseko za Jubilee, kapena pali chipolisi zasegula ziseko za Jubilee, ife chimene chizaimbidwa chizakhala beru ngo kuna agaba mtana kwanga zanga ze beru zakhala kutani kuimbidwa. So your veil for us shall be represented by the bell. Chabwino tili mnyengo zosiyana kwambiri, anthu amaganiza mwachangu kuposa zimene mukukamba. Kutitero kuti mufuna kuti zimene zikachitika m'mapali shonse. Tizilongoswa bwino kusogoloko. Just kukira intim. Ndumati ndikakuonani muli ndi zambiri kuweza kuti nthawi yatithera pana. Ndila musi yako. Ndilumikize mawu a Ambuye Yesu tsopano pa Luka 4 ndime ya 19. Koma kuti zimveke bwino tiyambira pa ndime ya 16. Anthu amkana Yesu ku Nazareti. Nthawi ina Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa. Ndipo pa tsiku la Sabata adalowa mnyumba ya mapemphero monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Sono mneneri Yesaya uja ni Yesaya 61 ndime 1-2. Mzimu wa Chauta ali pa ine, wadzaza mwa ine chifukwa Chauta wandidzoza wanditu ndiwerenga Yesaya apapa, koma yeye wanena kaleso wangopanga ko Ambuye achita koti. Ndiwerenge zimene wanachita koti izo ndisiye kwa Yesaya yako. Mzimu wa Chauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa amndende kuti adzamasulidwe. Already this is Jubilee is announcing the Jubilee. Ndipo kwa khungu kuti adzapenyanso, wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa. We are talking of chaka cha ufulu. Ndi kukalalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo, kukalalika to blow the trumpet announcing the salvation of the poor. Kulengeza chabwino ababa mu Chingerezi muchichewamu akugwisa ntchito kuna kuti kulalikira za ufulu. Mu Chingerezi komanso Bible la Hebrew komanso la Greek it's very clear kuna kuti lilu limene akugwisa ntchito ndi Jubilee. Your veil jatumanena licha pamene muchichewa anapanga translate kuna kuti kulalikira za chani za ufulu. Tithokoze kwambiri amene mukutitsatira. Tili ndi ansembe atatu a mpingo wa Katolika amene akutithandiza kumva za Jubilee, koma nkhani yayikulu imene ayibweretsa ndiyoti akuti kuli Jubilee. Kodi Jubilee imeneyi mwachangu pang'ono ili bambo Damaseki? Monga nditanenera Jubilee adzatsegulira apapa ku Vatican. Mwina tisanafike pamenepo timafuna tifotokozere symbolically kuti nchifayani tukamba zoti apapa adzatsegula chitseko, kuti kalero mu mpingo wathu kunali chitseko chimodzi chokha chimene chimatengedwa ngati the Holy Door, imene ndi chalichi ya Yohane Woyera amati Laterano, imene ndi cathedral ya papa ku Vatican.
ndipo amachitsegula chaka cha jubilee icho chitseko chimenechi pobwerekera mawu a Ambuye Yesu amene timapeza pa mthenga wa Yohane mutu wa 10 ndi 9. Ambuye Yesu ananena kuti ine ndine khomo ndipo aliyense olowera pa khomo ili adzapulumuka. Sinanene monga anenera Ambuye Yesu, ndangopanga summarize. Tsono potengeranso kuti chaka chino monga anenera anzangawa kuti ndi chaka cha jubilee, ndiye kuti apapa pa Christmas Eve pa 24 December ku St. Peter's Basilica, St. Peter's Square adzalengeza za chaka chimenechi, adzatsegulira za chaka chimenechi, chaka chanachilengeza kale. Ndipo tiyenda chaka chonse cha 2025 ndipo chikondwerero chotsiriza chidzakhala pa 14 December chaka cha 2025. Ndikamba kuti mwezi uliwonse uzikhala ndi zinthu zoti tizikondwerere. Komano kuno kwathu ndipo apapa wanapempha kuti bishop aliyense ndiye kuti dziko lonse lapansi atsegulire zimene achita apapa pa 24 po bishop aliyense apange zimenezi pa 29 December ku diocese kwakeko, kandi ku China kandi ku Belgium. Pamene maepiskopi athu kuno ku Malawi anagwirizana kuti tsopano ngati dziko ifeyo kuno ku Malawi contextualizing tidzatsegulira pa 5 January limene lidzakhale tsiku la Epifania. Ndiye kuti kukhala ngati kukhazikitsa. Yes. Pa ababa akazasegulira pa 24 imene Christmas Eve. Tikatenga kalata imene anasaina president wa Episcopal Conference of Malawi imene inatoka mu September pa 29 tsiku limene lili la chaka cha banja loyera. Maepiskopi eti akwena kuti akapange ku cathedral kwawo. So the same kalata ikutiuzanso kuna kuti pa 5 eti January chaka cha Epifania bambo mfumu wina aliyense kwa chikwake akapanga siyaniso chimodzimodzi. Bambo Damaseke pitiriza. Tithokoze kwambiri Bambo Steve, Bambo Damaseke, nthawi yanu ndithu. Chabwino. So mwina ndingopangira tulani kuti pamene tukambirana za jubilee imeneyi, jubilee lonse amayipatsa mutu wake. Ananena kuti jubilee ananeneratu kuti idzakhazikitsidwe a John Paul, komano ifeyo tsopano potengera mawu achiyembekezo aja ayipatsa mutu dziko lonse onena kuti Pilgrims of Hope. Imeneyi ndi theme ya apapa tsopano. Ya jubilee yonse imene titayitanthauzira mchichewa chathu tikunena kuti apa ulendo wa chiyembekezo. Pilgrims of Hope. Ndiye mwina anzanga wasanabwere kufotokoza zina ndi zina zimene zakambidwa kale kuti tsopano zoyenera kuchita ndi chani nanga tichite zotani. Ndingokamba kuti apapa akadzatsegulira pa 24 ndiye kuti kuyamba tsopano kuyenda mpingo wonse mwatsatanetsatane gawo lililonse poti mu mpingo muli magawo osiyanasiyana, atumiki osiyanasiyana, ana achinyamata, achikulire, muli mabungwe osiyanasiyana. Ndiye achigawa chaka chonsechi cha 2025 kuti mwezi wakuti pazipangika zotani. Mwachitsanzo pa 24 kulekeza pa 26 January ku Vatican kukakhala chikondwerero cha jubilee imeneyi imene akatsogolere ndi a communication. Muona kuti zonse zimayamba ndi a communication kuti tikatsogola monga tikuchitira ife pano anthuso tatsegulire njira. Bambo Steve atsekaro amaphweketsa father. So mwezi wa January pa 24 ndi pa 25 pa tidzachita jubilee of the world of communications. Mwezi wa February tikuyang'anamo zinthu zitatu pa 8 pa 9 ndi pa 9 after communication nchifaka kuyankha nsanga zawakhudza tikapanga za armed forces ndiye kuti apolisi army nchifaka kuyankha nsanga. Mu February momwemo pa 16 ndi pa 18 Jubilee of Arts. Kena Martis tosiyana oyimba onse andakatulo. Kenaka February pa 21 ndi pa 23 inde Jubilee of Deacons. Nanga izo tichita kumasulira kuti pa deacon ndi ndani. Mbuyo mu matiko nambiri ankazozedwa muti mungakhale kuno ku Malawi. Ankazozedwa nthawi yake ndiyo. Ngakhale mikanjo ikana ndi sunta yake ndiyo. Koma sizotanthauza kuti ndiye kuti tikangopanga ngati a communication kapena azathu azachitetezo ndiye kuti basi zikangota huko ndi launching chabe. Then mwezi wa March
tizakondwerera zikondwerero zitatu mkatikati mwa jubilee imeneyi. Pali jubilee of volunteering ndi kuti ungodzipereka. Kenaka pa 28 March 24 hours for the Lord ndi kuti kupembedza. Kenaka 28 to 30 March jubilee of missionaries of mercy. Nana so Father Steve akugwedezera mutu chifukwa divine mercy limene momo. Kenaka tizalowa mwezi wa April mmene so muli zinthu zitatu. Jubilee of the sick and care for workers. Kenaka jubilee of teenagers. Kenaka jubilee of people with disabilities. Ndifuna ndingonena mwajangu chifukwa tilibe nthawi. Mwezi wa May tili ndi 1 2 3 4 5 6 tizakondolera pa 1 ndi pa 4 jubilee of workers and you know why. Kuti pa 1 timachita chaka cha Joseph the Worker. Kenaka tizachita jubilee of entrepreneurs. Kenaka mzakhala jubilee of musical bands. Kenaka jubilee of confraternities. Kenaka jubilee of children. Kenaka tizamaliza May ndi jubilee of families, grandparents and the elderly. Ndio mutha kuona kuti zopanga point kuchaka cha Joakimu ndi Ana. Kenaka mwezi wa June jubilee of ecclesiastical movements, associations and communities. Ndio kuti timati magulu osiyana-siyana mabungu amumpingo osiyana-siyana amene oti sanatchulidwe apa. June yemweyo tidzachita chaka cha jubilee of the Holy See and you can understand kuti timachita chaka cha Peter Spence. Pa 29 June timakhala ndi chaka chachikulu cha Paulo komanso Petro oyera. Nde mwina kumapeto ndibweranso kudzafotokozera kuti June ukafika December kukhala zotani ukana kuti nditho malizitsa eti monso tikupanga so za mpingo wa Katolika umalimbikitsa za sports. Ngakhale Paulo oyera muzolemba zake zosiyana-siyana ndili paliwiro ndutama paliwiro za sports anapanga. So paliso jubilee of the sports pa 14 pa 15 June. Yapitisa Padre 20 to 22 jubilee of governments. Ndiye kuti maboma zipemphereredwa kaumagwirizana nalo kasugwirizana nalo koma ngati aKristu tili ndi udindo owapempherera. Amene akuyendetsa zinthu bwino apitirire. Amene zikuwalephera sindinena kuti ndeti tani koma tili ndi ntchito yowapempherera kuti asinthe. Wathandiza kwa malangizo amphamvu. Kenaka pa 23 ndi pa 24 tikanali mu June jubilee of seminarians asemino. Kenaka jubilee of bishops mabishop awapatsa pa 25 June. Kenaka ifansembe 25 to 27 June. Ndipo tikamaliza June ndi jubilee of Eastern churches. Father Likucha ndi Father Louis Eastern churches ndio ndi jubilee ya chani. Kumene kuti kuli mpingo wa Katolika uli patwacha kuti Roman Catholic Church komanso Orthodox or Eastern Catholic Church. Ndio kumene uli anzathu ena ndegeze ngati ku Ethiopia kuti para anthu ena amapanga za ku Eastern eti kuzabweranso anthu ena kumawa kwa dziko lino lapansi amapanga zimene zonse. Kenaka mwezi wa July kufika August jifwa pamene pamutha kuona kuti angoika jubilee imodzi fwa mwezi umenewo ababa amakhala amapanga break gaye pang'ono munthu amafuna apume pang'ono so popanga respect kuti azikapanga involved mu china chilichonse angoika mwezi wa July jubilee imodzi imene ndi jubilee of the youth achinyamata kwapatsa mpata ndemaona katikati muje munali jubilee of teenagers jubilee of children koma papa specifically yachinyamata ndemudzaona kuti kuno kwathu ku Malawi kuyambira chaka chatha chija maepiscopo akhazikitsa kuti mwezi wa August uliwonse kuzichitika National Youth Conference ndipo chaka chino pa 7 mpaka pa 11 tili kunzuzu kumene ukachitike National Youth Conference August chifukwa chonena kuti July 28 to 3 August ndi pamene tikondwerera jubilee ya chinyamata. Akakhala ana azayamba jubilee yawo kuyambira kumapeto kwa July mpaka na kumayambiriro kwa August. Ndipo nkhani yokhuzana ndi Eucharistic Congress izayamba kumayambiriro kwa August ndikupita pa 4 mpaka na pa 9 August. Mwezi wa September muli zikondwerero zitatu koma tikamati zikondwerero zitatu sitonantho zoti china tasiya tungopitiriza kungoti chinacho chidzakhala highlighted kwambiri ndetili ndi jubilee of consolation jubilee of justice komanso jubilee of catext azigulupa sitina ayiwale sana ayiwale. October jubilee of migrants muno Papa Francis ndi anthu amene tithote amathawa kwawo eto sakasaka opanda
malo amakhala kumtima kwawo so jubilee yawo dzachita pa 5 October then pa 8 ndi pa 9 jubilee of consecrated life izozo ndi consecrated life odzipereka mwapaderadera kenaka tili ndi jubilee of Marian spirituality mudziwa kuti mwezi wa October timapempherera ufalitsa mawu mu mpingo kudzera mwa uneneri wa amayi athu Maria kenaka tili ndi jubilee of missions ndesa chibalalitso chija ndipo tidzamaliza October dzamaliza October ndi kulowa ku September ndi jubilee of the world of education nkhani za maphunziro mu September mu November tidzapitiriza ndi jubilee of the poor mukumbukira kuti mwezi wa November anakhazikitsa zaka 7 zapitazo kuti tizipempherera tizikondwerera mungobwereza September mwatini zachane September ndi jubilee of consolation kamngatanthauzira kuti chani chifukwa September chaka chamawa tikakhala kuvota ndikakhala consolation kwa anthu ena komano you can understand kuti mu mwezi wa September timakhala ndi Our Lady of Sorrows so amayi athu amene amatitonthoza Father Louis angoonera tu fusolo ndali lazifukwa tsopano tataliva Our Lady comforter of the afflicted Our Lady of sorrows inu mukuona kuti munakalembetsa chabwera timalize saa mu mwezi wa November jubilee of the poor pa 16 November kenaka jubilee of choirs pa 22 November timakumbukira Cecilia nchifukwa ili pa 22 mpaka 23 November amene ndi ngati pachichewa timaziyani patron saint chichewa chaka maziyani Nkhoswe ya Nkhoswe amene amakhala okhuzidwa ndi zoyimba izi ndipo tidzamaliza zonse ndi mweziso wa December mukuona kuti tikuchoka ku December tikafikanso ku December ndi chaka chathunthu titapanga zonse pa 14 December tidzachita jubilee of prisoners nde chifukwa Father Louis akuwerenga mawu aja ananena kuti mapeto azo senzi ndikupereka ufulu kwa anthu amene ndiopsinjidwa mwa njira zosiyana-siyana Father likucha sakagwirizana nazo zimene mwachidule samu titiyenda nyonjo nchakachi nde kumapeto kweni tifotokozera kuti izizi ndi pa titori pa international level universal church komano apapa apereka ufulu kuti conference iliyonse local churches itha kupanga suit itha kupanga contextualize kuyika madeti wa malingana ndi mmene zinthu zimayendera kwawo tokoze kwambiri chifukwa funso langa lotsatira nali limenelo kuti zikumveka ngati ndi za global zatonse mmene mwina ndi kalenda ya apapa koma nanga kalenda ya maepiskopi athu ilipoti pastoral coordinator awayang'anira za utumiki mu Malawi muno akupanga kalenda yopanga suit in fact lelolo ndina nawo limodzi pambo Joseph Sikwese amene ndinasuzumira kalenda yawo anala zathamata usuzumira nakasachitete pamene anankhala yopo ndine tinali limodzi andi timagwira ntchito limodzi asa mwina tingofotokozapo tisanayiwale poti pali zambiri ndinanenapo za kuti apapa pa 24 zinthu zina zimene zikachitike akatsekula chitseko ndipo pafuta tifotokoze pamenepo sopano ndi tanthauzo lake chitseko chimenechi sichitsekulidwa mpaka na chaka cha 25 so chimatsekulidwa once every 25 years ndiye chikakatsekulidwa chitseko chimenechi ma pilgrims akunena kuti tupaja pilgrims of hope motero titere kuti anatsekula komaliza ni Papa Yohane Paulo wachiwiri awa papa talipo pakati pasanatsikuleko tilongosole kuti ngakhale timanena kuti jubilee iye imakhala pakati panopa imakhala after every 25 years koma pamapezeka zaka zina zimene papa mwayekha mamphamvu yake eti amatha kulengezesanso chaka cha jubilee mukumbukira bwino lomwe kuti Papa Francisco anazalengeza chaka cha jubilee 2015 jubilee of mercy ndizina zanga amapezeka so kwasikulaso janiso chitseko koma zimene ziyazo zimabwera malinga ndikuna kuti akuona kuti document ina yake imene inalembedwa eti
document ndekeze ngati 1981 Papa Yohane Paulo wachiwiri analemba encyclical kapena kalata yokuzana ndi chifundo cha Mulungu Dives in Misericordia Est nde patapita zaka 25 apapa chanaona kuna kuti ndibwinonso kuna kuti tipangeso chimene chichiso targetyo imene iyi eti so zimatha kuchitikaso in between koma apopo bende kuti mukapapeza 25 yachina chake apapa akafuna amatha kupanga zanga zimene kapena ikatokhala 50 years yachina chake kapena ikatokhala 100 years yachina chake apapa Jubilee yazimene tukambira nazi ndiye kuti akandikoyamba pambuyo pa zaka 25 this Jubilee that we are celebrating ya 25 years ndiye kuti atsekula pa 24 December kutanthauza kuti ngati tikunena kuti theme yake ne anthu apa ulendo amene ndi chiyembekezo timene ndi chiyembekezo chimene cho sichikhumudwitsa ndi amene azikalowa pamenepo akakatsekula onse ma pilgrims azikalowa pamenepo potsekula tseko ndi khomo lalikulu ndithu komanso kuliso makomo ena ang'ono nawonso ang'ono makomo aja akatsekulidwanso zimene zikupanga symbolize kuti tsopano tikulowa mu mfumu wa Mulungu komanso we believe kuti tikukhululukidwa zakwaipa zakale zapita zimene tunena pano kuti tsopano ndi chaka chokhululukirana nchaka chaufulu zakale zapita tikuyamba zatsopano I am the gate I am the way mawambo Yesu aja pa Yohane 10 ndime ya 9 ndipo usanabwere Sam apapa unena kuti mutu umenewu nchifanya nitonena kuti apa ulendo wa chiyembekezo ndeti kuona kuti mu zaka 25 zapitazi pachitika zinthu zambiri zimene zikuyenera zitithandize kuti tiyendere limodzi ndi chiyembekezo tiperekezani ngati anthu amene tili pa ulendo ndiye kuti kumbutsa kuti pakati pakhala nkhondo zosiyanasiyana matenda aja COVID-19 amene natitengera azibale athu tingoti tonse tinakhudzika mwa njiro iyo kapena izake pali kusintha kwa nyengo ndi mafusa ena akunchinjirero lomwe kuti asizidachitikepo kuti ife vula timatika ngoyamba yayamba koma zaka ziwiri zapitazi tudabo yumatika yamba 2 weeks isanabwere mbewu kupserera the point is climate change nyengo yasintha zonsezo zimatha kuwazira kunali ucheni mvula yambiri kucheni kumpoto kukalonga diocese mvula yambiri Cyclone Friday kuje blanda ya kusomba chikwawa diocese ndipo tinaona maepiskopi athu awapita kukathandiza kusogolera ife tonse kukathandiza azathu akuzambia kubera kutithandiza ndezo sezo zisatiwalitse kuti ndifebe anthu amene tili ndi go tikulinga kwina kwake kumene chikhulupiriro chathu ndi chiyembekezo chathu chimatithandiza kuti ngakhale pali mavuto pakati pathu tisaiwale mujananira Father Louis kuti mapeto azonse tikuyenera tiperekezane mokondwa ulendo umene kuti tikapeze chimwemwe pokhululukirana mwachidule pakati pathu this time around I think apapa Yohane Paulo wachiwiri anali ndi vision anaona kuti momwe dziko likuyendera anthu azasowa kuti akhale olimbikisidwa ndi anthu anzawo kuna kuti tisaone kuna kuti anthu ena akuvutika munjira zosiyanasiyana ife tingokhala satikhuze ayi tikamawerenga ma documents apapa mati Gaudium et Spes kuti mavuto anzathu akhalenso mavuto athu chimwemwe cha anzathu chikhalenso chimwemwe chathu ife tisakhale indifferent to the concerns of our brothers and sisters ifeso zizitikhuza munjira zosiyanasiyana Gaudium et Spes imanena bwinobwino zangati zimene zizi kukumvetsani nonse ansembe athu zikuoneka kuti munthu akhoza kukumvani pawiri akhoza kukumvani kuzauzimu akhoza kukumvani kuzathupi choncho kuti pali chiyembekezo chimene chilipo spiritual chiyembekezo chimene chilipo kumoyo wa thupi kwa munthu tiyambe mwina ndi mbali ya kuuzimu kuli mavuto ambiri amene akhristu akumana nawo ayembekezere chiyani mchaka cha chikondwerero chimene chikudzachi akhristu anu mwina ndiyankhepo pang'ono pokha apitiriza Bambo Louis ndi Bambo Domestic pamene maepiskopi athu atipempha kuna kuti pa 5 January tisakhale nafenso tikupanga chimodzimodzi pakuyembekezeredwa kuna kuti program imene adatuluse Apostle Secretary amene akuti atulusa chaka chomwe chino mwezi omwe uno Bambo Mfumu wina aliyense
akuyenda kupanga program kupalishi kwake yokhuzana ndi maprogramu osiyanasiyana ozamisa moyo wauzimu wa akhristu ndipo kalata imene analemba ambuye George Tambala ningowerenga kumapeto conclusion kalata imeneyi muchandanena kale kuna kuti inalembedwa pa 5 September conclusion yawo inanena kuti tikupempha ansembe, a brother, a sister ndi akhristu eni ake kuti atenge nawo mbali pa maprogramu azochitika za Jubilee zomwe zizalengezedwe ndi bungwe la maepiskopi ECM. Kupemphanso madiocese, maparishi, miphakati, malimana, zipani za mumpingo, mabungwe a chikatolika ndi magulu ena mumpingo kuti akonze dongosolo lowathandiza kukondwerera chaka cha Jubilee imeneyi mopindula akhristu onse. Chimene tikunena ndi chani? Parish priest wina aliyense, bambo mfumu wina aliyense apange maprogramu kuti kodi maprogramu ati amene magulu osiyana-siyana ndi akhristu osiyana-siyana mpalishi mwangamu angathe kuthandiza akhristu kuti azambe moyo wauzimu. Choncho zinthu ngati zokhuzana ndi kulapa maprogramu ona kuti anthu ayende afike kumalo koyera apite apange zosiyana za chifundo zimene zichitike intensively chaka chimene chichi kunena kuti kumapeto kwa zonse anthu akule pa moyo wawo wauzimu. Ndipo pali mabungwe ena tekeze ngati mabungwe ya Divine Mercy, mabungwe ya Allegio ndi mabungwe ena aliwonse amene amakhala pious in nature alimbikitsa akhristu awo kuna kuti ndikuyitananso anthu ena osiyana-siyana kuna maprogramu awo amene amazamisa zinthu zina za uzimu zichitika kawiri. Mabungwe ena amene amakhala social in nature tingwerekeza ngati mabungwe achifundo aso nawonso akhali ndi mibindikiro yosiyana-siyana ansembe athandize kukhala ndi mibindikiro yosiyana-siyana ka gulu tiyankhule na ambuye amakhala ndi mibindikiro yawo tikuziwa mu nyengo ya Lenti amakhala ndi mibindikiro yawo atingi ambiri mwayo pachaka kamose koma mwina chaka chinocho akuyenda kukhala ndi mibindikiro yosiyana-siyana mu Advent kapena mu Lenti kapena manyengo zino zosiyana-siyana magulu osiyana-siyana mwina mateso osiyana-siyana apangezanga zimene zozo kapena ingakhala chamati am Catholic am proud ateni mibindikiro yambiri osakhala kamuzi kokhala chaka magulu akwaya aja amene ajawa achinyamata ana pakhazi zosiyana-siyana zolimbikitsa moyo wawo wauzimu. Poumba mkoda samu zimene akufotokoza Father Steve cholinga chachikulu ku moyo wauzimu cha chaka ichi cha Jubilee ndikunena kuti mchingereza kunena kuti to grow in holiness. Ndekuti zonse zimene afotokoza aliyense monga nena zibambo ufumu wina aliyense aone kuti tikula bwanji mkuyera mtima. Osangoti chaka chikatha kuti tipumule Jubilee atha kuti tsopano imeneyo ndeli khalidwe lathu. Ndimati ndinenepo so kuti Jubilee imakhani ma benefits. Pali ubwino wake wa Jubilee mwina kuthupi komanso kuzinga social life na spiritual life. Mukumbukira Jubilee ya 2000 mpingo unayesetsa kuthandizira kuti maiko akhululuke ngongole za maiko osauka and zinatheka benefits of Jubilee. Komanso mmene akufotokozera za moyo wauzimu tikunena pano potengera mawu aja tinawerenga kuti Jubilee cholinga chake kunapanga announce chaka cha ufulu chonena kuti tsopano tipange rest zinthu zina mwachisanzo ngati tenda akapo anthu ena amakhanda nthawi imene amakhanda akapolo basa akapolo aloleni tsopano apite komanso mwapatse poyambira apita zikakhala okha mwapatse poyambira minda isiyeni musalime minda izitolere chifukwa nthawi anthu timangolima sapumula wanthu doti limafunika lipumule komanso ngongole nthawi zina ena ali ngongole zambiri yona kuti zukaniko bweza mboti angothawa pano sakupezeka pakhomo apaseni ufulu tsopano kuti basi akulu msavutike ngongole ija kasodi ndio limuona ufulu munthu akhale na ufulu menewo mumpingomu muli ngongole imene imakhalitsa pakati pa ife akhristu maka nkhani za masakramenti kuti mwina dapalamula yapa ndatere masakramenti ena ndukanika tumaona anthu ndithu olimbikira kuyesa daily koma ukalistiya sawa kalandi mwayindu umenewu wa chaka cha Jubilee ayembekezere chani expectation yathu nkhani yofulumira bweretsani nkhani msanga ku mission osati mungoti khululuka mwachitsanzwe Father Steve anakamba nkhani tinali ndi chaka cha chifundo inali chaka cha 2015 muona kuti anthu ambiri anathandizidwa ka mabanja kukonza sizo tanthauza kungoti poti ndi Jubilee ya chiyembekezo ndi kuti basi chifukwa tikafulumira choncho tisunga nkhani zina zikatulukirabe koma kuli bwino zibwere nkhani zionedwe msanga attention that's the point zite ndiyenza ngati chaka chimene chacho apapa anapereka mphamvu kwa maepiskopi kuti nkhani zinazi
sabeleso kuno ku Vatican pangani kumweko ndokhaziza kwa ambe episcopi tribunal chekaona bwinobwino imatha kugamula ndipo zinthu zambiri zinachitika ndipo kuna chisangalalo madiocese mu mapalishimo ma outstation imo kuna chisangalalo kwambiri akhristu kukonda kwambiri azigogo kukonda kwambiri amene ankamangika kwambiri. To wrap it all Sam, autanthauza kuti tichite reset moyo wathu. Mene timachitira computer kapena phone yuchita misbehave timazimitsa nkuyatsaso. Pa Chingerezi mana kuti overhauling everything. Ndeto tozolo chubiri. Chifukwa chakaika magulu oseaja, magulu oseachinyamata ana mazibabu azimayi apolisi oseaja tonse pamodzi tichite reset tonse tili pa ulendo wa chiyembekezo chimene chiyembekezo sichingatipulitse fuwa la moto. Chabwino tili ndi chikhalidwe mu mpingo wathu wa Katolika kuti launch ndeti mapanga launch koma kuti notsopano zipite zikafike poti mpaka pa ground zakafika kwenikweni sizichitika. Apa ndaona ndithu mdebiri mndandanda wazochitika ndipo apapa tidzaona akuchitadi izo koma nokuno kwathu upeze kuti tingotchula pano kenako osaona konako. I appreciate zimene mpingo apapa makamaka kuchita kuti every year is keeping us busy. Tukuchoka ku synod apa auti pa size chakali kulichina so the church is alive and active. Chimangovuta tikabwera ku maphunzitso a mpingo pakati pa anthu Catholic social teaching kuli principle ina maneno kuti principle of subsidiarity kuti kusakhale kuphangira kuti wapa mtunda apangire munthu wapa musi ndemonga mwamvera mmene tufotokoza kuti zinthu zikapangidwa launch tipa universal level zikubwera pa diocese pa 29 kena Father Stephen ananena kuti mabalisha achitezi kuti tizitsika mpaka tikafike pa pakati family munthu akunena kuti family feyo tipanga chani koma zimakhala zovuta kuti mwina mwenga mmene mukunenera anthu amafuna kuti tikangopanga ka kuchalichi basi zata. Yeah, this should spread over my families. Kuli jubile titani fusolano losangu limene kwa ifanse ifanse bedu mveso tengo nga domeneo ndikuika maprogramu osiyana kwa akristo amene asankhidwa ngati asogoleri titengere kwa advantage ona kuti mene tasankha asogolero osiyana pachitika ma orientation nkati mwa orientation mwathu tiauze kuti chaka ichichi ngati fairs bambofumu kamene asembe ndichaka cha jubilee nepanga dwino aliwonse abwerese ma suggestions awo amene palishinga tikumachitira zokhudana ndi zauzimu kandi mibindikiro kandi machani pali mimpakatina kapena ma association ena samapanga celebrate nkhoswe zawo eti popita kumene kuchango munthu akuyenda kupanga find out kuti khoswe ndikuelekeza ngati Ignatius Loyola anapanga zichani zimene zingati kwathandiza anthuwa kukula moyo wauzimu ndi zichani ndikuwathandiza zamzanga zimene ino Samuel mazo zimene Samuel Loyola azipana chiti ine ndi Samson bam ndadziwa anammeta monga tikuona kuti jubilee kuyamba ndi ifa communication ndikuti nafeso tiseze udindo ukapanga provoke anthu achinyamata tabwerani pano pa radio 20-30 minutes once in a week kapena once in a month alejiura dzafotokozani nkhani ya jubilee mupanga kozotani inu azathu atumiki achifundo so pakale ntuka noise gabwe abambo mmene mwanena muchonjo tipanga roster tipanga roster tizikachitolengeza mulungu wa mawa pa Monday alegio pachiwiri divine message ndipo tipempe niso pamene tikupanga majubilee acha makamaka majubilee amene program ya Vatican eti imene ayikhazikisa imene so ikupanga line ndi ya ECM eti ona akamaza na kuna kuti chaka ndi jubilee cha azimai chaka ndi jubilee cha polisi aitaneni yes anthu auze kuna kuti program amene mwapanga zokhudza security zokhudza jubilee ndotani eti anthu alongosole pano akamana kuti ife tapanga program yokhudza ndizi kuna kuti pa 8 eti ife tikuzayenda kuchokera ku parish yakuti kuchokera ku St. Mary's ku MTF kukafika ku St. Ignatius tizavala ma uniform athu tikuyimba nyimbo zathu pa 9 tizakhala ndi misa muje inuyo maimba nyimbo zodabwitsa kamainda msewu mukaimba nyimbo zanji tidziwire nyimbo zimene ndoka ku St. Mary's tipemphero lizikakhale za Mayi Maria
Chabwino tokoze kwambiri ansembe athu pobwera nthawi sili mbali yathu libereke mpata kwa bambo Damaseke poyamba kuti mutsendere za chaka cha Jubilee komanso chiyembekezo chanu inuyo ngati mkulu wa zofalitsa mawu kuno kwathu ku Malawi mu mpingo wa Katolika. Zikomo kwambiri Samu apatakamba mbiri ya Jubilee kuchokera m'malemba oyera tanthauzo lake the meaning komanso symbolism. Father anakamba zotsegula chitseko ndi zina zotero, ndipo pamene timawerenga takambirana kuti ndi nkhani yokhululukirana, ndi nkhani yakudziyeretsa, ndi nkhani yakukula mchikhulupiriro. Chimene ndimafuna ndipemphe kwa Khristu tonse nchonena kuti titengepo gawo. Chikhulupiriro ndi nkhani yoperekezana komanso ndi udindo wa iwe mwini. Kwa ife maprogramu ngatawa akhala kuchitika ambiri mwachitsanzo ndi bungwe anzathu machaplain oyang'anira za mabanja takuza kuti tizifotokozera amati marriage preparation courses titani kuti tipange mabanja abwino, tipange formation ya mabanja abwino. So izi ndi zitsanzo chabe ma radios athu onse achikatolika kuphatikiza ino yathu tikhala ndithu tikubwera kudzakumbutsana kuti tipange zotani zokhudza Jubilee imeneyi. Maprogramu akamabwera m'maparishimo tizigawana mwachidule. Jubilee kutipempha kuti tikule mchikhulupiriro, tiyere mtima, tikhululukirane. Tokoze kwambiri kuchokera kwa inu bambo Francis Damaseke, bambo Steve Likucha. Zinthu ziwiri kuchokera kwa ine kuyambirira tithokoze aku Episcopal Conference of Malawi ECM mandondomeko mene ayamba kale kuichita. Anali ku Kalonga Diocese, anali ku Mzuzu, pakati apa masiku awiri anali kuno ku Lilongwe Diocese, ndikukhulupirira mawa ndi kusogoloko ali kudetsa. Mu February akhala ma diocese enawa Zomba, Mangochi, Blantyre ndi Chikwawa. Zina mwezo zimene akukamba ndizokhudza za Jubilee ya 2025 komanso nkhani yaikulu ndi ongoing formation for the parish priest. Kuna kuti maphunziro ena apadera opitiriza ntchito zimene ali nazo ansembe kuna kuti azigwire bwinobwino. Tithokoze program yanga timene chifukwanso ndi revival kwa ansembe onse komanso ithandiza kuti akhristu onse aziwe. Chachiwiri ndichonena kuti sitingakhale anthu obweretsa chiyembekezo ndi chilimbikitso kwa anzathu ngati ifeyo sitili abwenzi amawu a Mulungu. Tukuyenera wina aliyense ngati Mkristu, wina aliyense ngati wansembe, wina aliyense ngati sisteri, wina aliyense ngati katekist kapena brother kuzama ndi mawu a Mulungu. Tikonde kuwerenga mawu a Mulungu kuti tilandire maphunziro ozama zimene Mulungu afuna kuti ife tizikwaniritse. Tizatha kuwatonthoza anzathu, kuwalimbikitsa anzathu ndi kukhala anthu obweretsa chiyembekezo pakati pa anzathu chifukwa chonena kuti tikupeza mphamvu kuchokera mawu a Mulungu. Mmene timayamba programu iyi bambo Louis Chikanya awerengapo mavesi angapo amene akuchokera m'Baibulo. Kuna zimene tikupangazi ndi zimene Mulungu anafuna kuti ife tizizichita. Kunjaku anthu akuvutika munjira zosiyanasiyana. Chilimbikitso chimene angathe kuchipeza ndi kuchokera mawu a Mulungu. Tikonde tonsefe kuwerenga mawu a Mulungu kuti tithe kuwathandiza anzathu ndi kuwalimbikitsa moyenerera pobweretsa chiyembekezo pa mavuto amene akumana nawo tsiku ndi tsiku. Ine motseka ndi werenga pa Isaiah 61 ndime ya 23. Chauta wandituma kuti ndikatonthoze olira, wandituma kuti ndikawakonzere zofunika. Ndikupira kuti tati tengeko mbali pothandiza ena ovutika mchita zosiyanasiyana. Tonsefe tili mavuto osiyanasiyana koma tithandizane chifukwa tinoti ndi apa ulendo amene ali chiyembekezo. Tili chiyembekezo ngakhale tili mavuto osiyanasiyana, tili chiyembekezo komanso chiyembekezo chimenechi be fulfilled ngati tikutonthozana, ngati tikuthandizana. Amene tili ndi mothekera bwino kuthandiza ena ovutika mchita zosiyanasiyana tipange zimenezo ndiye kuti tikuchita celebrate bwino Jubilee yathu. So ine ndimalize motero kuti titonthozane amene tikulira mchita zosiyanasiyana. Funso lomaliza limene li bambo Steve sayankha nawo pazifukwa ndiyambire ndinu bambo Louis kena ku bambo Damaseke muyankha funso limeneli. Mmene mukuonera chaka chimenechi chikubwera cha 2025 kuno kwathu ku Malawi, Jubilee iyenda bwinobwino? Iyenda bwinobwino. Mpingo umapangame maprogramu wake ngakhale kukhale dzuwa, ngakhale kukhale mvula, ngakhale kukhale mademo, ngakhale mpingo umapitirizabe maprogramu wake. Ndithu mpingo ukulimbikitsa anthu kuti alembetse kuti akavote chaka chamawa. Bambo Damaseke, chifukwa cha mutu umene tapatsidwa anthu apa ulendo wa chiyembekezo nde tili ndi chiyembekezo kuti zonse ziyenda bwino.
ife ampingo ndi ife ma prophets osati ma prophets mmene anthu amamvetsera kuti basi ongonena zakuti ndife ma prophets otonthoza anthu owauza anthu zoona nchifukwa yake nthawi zonse muona kuti kutsogolo kuno sititopa tinenedwe tisanenedwe timakhala tikuunikira zoyenera kuchita so chiyembekezo chilipo kuti zinthu ziyenda bwino chabwino thokoze kwambiri pamene pandepa mapeto koma ntchito imodzi imene tasira bambo Steve Likucha ndikupemphera koma muli nchokamba mwatero kucheni kukumbukisanaso kuna kuti tonsefe ngati atolankhani popeza pa 7 December pa zochitika zina ku TV Lunta tukena kuti uthenga wanga tumenewo tikaulimbikisenso kwa atolankhani anzathu kuna kusopano tikhale aggressive ndikuyamba kuzilemba anthu ambiri mdziko munomo aziziwe in all media houses both electronic media and also print media mwalamulatu bambo yone pamene tikungwenda kuzipanga nyoko ino ngati kuti going chair kungwenda kuziziwa zangozi okotakhala kuti ulibe information kungolembapo kuti Jubilee basi uthenga wapita pamene tathokoza kwambiri imene titenga ndipo action muiona ndithu uthenga wafika kuchokera ku mpingo obwera kwa atolankhani achikatolika kuti tifalitse za chaka chimene tingathere bambo Steve Likucha mumalize ndi kutipempherera komanso kudalitsa omvera onse tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya tikuti zikomo kwambiri chifukwa chikondi chanu chopanda malire chifundo chanu chosasimbika tikuti zikomo kwambiri chifukwa chokhala nafe programu iyi pamene timakambirana zokhuzana ndi Jubilee ya 2025 imene apapa athu ayitsekulire pa 24 December ndipo kuno ku Malawi maepiskopi athu azasekulira pa 29 December ndipo maparishi monse zasekulidwa pa 5 January 2025 mukhale nafe kuzera mwa Mzimu wanu Woyera maprogramu onsewa ndipo tikupempha inu amayi Maria mukhale mukutipempherera kuti kwanise zonsezi ifeyo ngati ana anu pamene tikuti tikuoneni Maria wacholere chotsatsa mbiyali nanu ndinodala mbanaka zonse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu Maria woyera amayi a Mulungu mutipemphererefe ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu Ambuye akhale nanu akhalenso ndi mzimu madalitso a Mulungu wamphamvu zonse Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akusikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse amen